Мышқәак рыла ансамбль Кавказ артистцәа амҩа иқәлоит Урыстәылаҟа. Уаҟа дара мызкы иалагӡаны рҟазара аадырԥшлоит еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы. Аха уажәазы аҳәаанырцәтәи ахәаԥшыҩцәа идырбахо апрограмма злашьақәгылоу акәашарақәа ҟазарыла рынагӡаразы артистцәа ргәы ацԥыҳәаны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Иазгәаҭатәуп аиԥш зеиԥшроу агастрольқәа ансамбль Кавказ уажәаԥхьагьы ишымҩаԥнагахьоу, уажәазы урҭ рыҽрыладырхәуеит 50-ҩык рҟынӡа артистцәа. Ансамбль аҿаԥхьа ишьҭоу агастрольқәа раԥхьаӡа акәны ирылахәу дыруаӡәкуп Сариа Қәҭелиаԥҳа. Лара иазгәалҭоит лаԥхьа ишьҭоу ақәгыларақәа лгәы хыҭ-хыҭуа дшырзыԥшу. Сыԥсҭазаараҿы актәи аҭыԥ ааннакылоит, бзиа избоит, бзиа сус бзиа ибаны саҿуп, даараӡа сгәы хыҭ-хыҭуеит, ибзианы сзыкәашандаз, ибзианы сзықәгыландаз ҳәа. Сариа лзы арҭ агастрольқәа раԥхьатәизар, ҳзыҿцәажәаз Диана Гәымԥҳа Урыстәыла ақалақьқәа рҿы ақәгылараз аԥышәа лымоуп. Артистка иазгәалҭоит ҳмилаҭтә культура аҳәаанырцә дырдырразы арҭ агастрольқәа алшара бзиақәа шаԥырҵо. Атомный станциахь ушьҭа аҩынтә раҟара сцоит. Убырҭ агастрольқәа сара даара бзиа избоит, избан акәзар, дара иаҳа иду агастрольтә турқәа роуп. Есымша ҳгәалаҟазаара бзианы ҳааиуеит, ауаа ибзианы ҳрыдыркылоит, даара иргәаԥхоит ҳара ҳакәашарақәа. Арҭ агастрольқәа Урыстәылеи Аԥсынтәылеи ҳаизыҟазаашьақәа еиҳа идырӷәӷәоит. Ҳара иӡырҳгоит ҳмилаҭтә культура, ҳакәашарақәа. Арҭ агастрольқәа сара сырзыԥшын, избан акәзар, дара зегь реиҳа аинтерес зҵоу агастрольқәа роуп. Ахәаԥшыҩцәа ирыдыргало апрограммаҿ иҟоуп аԥсуа, адыга, ауаԥс уҳәа акәашарақәа. Абыржәы хынтәуп абри абас еиԥш акруиз ҟаҳҵоижьҭеи. Ари изыбзоуроу Џьумбер Леонтиевич Ҭҟьебучава, иара абри атомный энергетикаҿы аус иуеит. Ҳрепертуар аҿы иҟоуп, нас, апрограмма иҿыцқәоу, уажәы аҿыцӡаҵәҟьа, акәашара ҿыцҵәҟьа ақәҳмыргылаӡеит, аха иара акәашарақәа иҳамоу абас иҳарҿыцуеит, ибзиақәоу алагаланы, маҷк иаҳгәамԥхакәа алхуа, абас есышықәса иара апрограмма ҳарҿыцуеит, аконцерт ҳаналага иааҳартуеит аԥсуа кәашарала. Уи аамышьҭахь адыг кәашара, нас ицоит ауаԥсаа рыкәашара, нас Ҭырқәтәылатә ҳадиаспораа рыкәашара, абас, нас Кавказ аиашьаратә кәашарақәа еидызкыло акәашарақәа. Имаҷӡам акәашаҩцәа рҟазараҿы ихадоу, ҷыдала ацклаԥшра зҭаху акәамаҵамақәа, убри аҟнытә рнапхгаҩы иҟаиҵо абжьгарақәа хшыҩзышьҭрала ирыдыркылоит ансамбль акәашаҩцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.